Kāti ake e te tī, e te tā, e te motu whānui, nau mai, e rarau mai nei ki tēnei pāpāotanga o Whakaata Māori e whakapāo atu ana i tēnei whakataetae poirewa o ngā kura tuarua o te motu. Ākuanei tūtū ai te pue'u i waenga i ēnei tīma e rua ko Rotorua Girls High School rāua ko Bethlehem College, nō reira mai, mau tonu mai rā e te iwi, no doubt this will be an awesome game. Me mihi ka tika ki a rātou e pupuru tonu ana ki te mana o te whenua, ko Rangitāne whenua, Rangitāne tangata, tēnei te mihi ake ki koutou, tēnā koutou. Oti anō rā ki ngā ringa āpai katoa o tēnei kaupapa, ngā kaiwhakahaere, kaiwawao, kaitākaro, kaiaha, ngā kaihāpai katoa, tēnā koutou, tēnā koutou. Ā, tatū atu ki koutou, ngā piringa karanga maa, ngā whānau whanaunga, kua tū ono mai ki tēnei pāpāotanga, nau mai, tautī mai ki te mātakitaki i ēnei kēmu. Ko ai tēnei te whakapā o atu nei, he uri nō Taranaki me Ngāti Maniapoto ko Kauri Iti Wō tōku ingoa e mihi atu ana ki koutou i tēnei wā, tēnā koutou, tēnā koutou. Welcome back everyone, right into it, day 4 of this New Zealand Senior Schools Volleyball Championship. Bit of a mouthful that is for the morning. Hoi anō, here we are. Rotorua Girls High School and Bethlehem College, right back where they left off from yesterday. Rotorua with a quick point. Bethlehem able to even that one up. What an exciting game day it was yesterday here on Court 9. Looking forward to some more great volleyball as we get into day 4 action of this tournament. Pai te patu. Doing well to keep it alive. Bethlehem absolutely scrambling there, doing their best. Rotorua. Aroha mai, Rotorua absolutely scrambling. Bethlehem able to come up with the point. Nei anō, Rotorua. What a tip that was. Even better dig. Able to keep it alive. What a wall that front line is for Bethlehem. Ka whakarite, ka whakarite anō. Ka pai Rotorua, ka whiwhi anō hoki i tētahi pero. Nō reira rā e kare mā kia maumahara rā koutou, ko tēnei te Power Pool Play. We're in the Power Pool Plays top 8 of Division 3. Rotorua Girls High School versus Bethlehem. They find themselves in a pool alongside Hillcrest High School A, Howick, as well, Howick College. And if we take a look at the results of this pool, only one game played so far, but Howick able to take the win over Rotorua Girls High School yesterday on this court, I believe. A 2-0 set win, but that did not tell the picture, the full story of how close that game was, with both sets coming down to 25-23 and 26-24 respectively. Both sets so hard fought, what rallies they were. Probably one of the closest games we had on the court. Look for Rotorua to try bounce back today. Bethlehem, on the other hand, drew with Hillcrest High School. And yes, whānau, that is with the point differential included. Not often we see that. With 25-21 win in the first set. Sorry, a 25-21 loss in the first set, 21-25 win in the second set. And then as time expired, the third set sitting 10 points apiece. Both teams coming off very hard fought games. Bethlehem sitting with 1 point in the table right now alongside Hillcrest because of that draw. with Howick sitting at first place with two. Can't help both teams will be eager to get their first win on the board this morning. And what a morning it is. Day 4 action, New Zealand Senior Secondary Schools Volleyball Championships underway. 2026 if you forgot what year it was. Pai te patu, Rotorua. Ka whai ace hei tīmata i whakatūwhera i tēnei kēmu. Nō reira e kare mai no o taurite ana te kaute piro i tēnei wā e rima ngā piro tō ia tīma. E rua ngā aces, arā ko te tuku toa. Very well done there by Rotorua Girls High School. Three in a row, Rotorua on fire. Looking to develop a bit of a cushion here. She cannot be stopped. Trying to keep her composure. Arā te whakautu o Bethlehem College, so dangerous from that outside. Nō reira, tai tumu tai pari. He nui ngā piki me ngā heke i roto i ēnei kēmu me ū koe ki tō rautaki. I think there was four aces in a row from Frost there, number four for Rotorua Girls High School. Arā, Rotorua able to respond. Both teams kei te tau patu patu haere. Great serve. This time, Hurihanganui able to capitalise. Ka pai. Pai te tuku i te poro Rotorua, experiencing great success early off those serves, so dangerous. Nō reira, he paku wā whakatā tēnei i runga anō i te tono o te kaiwawao, o te kaiwhakaako, sorry, ka pai. Nō reira, i tēnei wā, e tika ana kia miia rātou e tautoko nei i tēnei kaupapa tuatahi ake, Whakaata Māori, nā rātou tēnei pāpāotanga kore utu. E taea nei tātou te mātaki mai, ahakoa kei whea mātou i te motu Whakaata Māori, tēnā rawa atu koutou. Oti anō rā ngā kaitautoko ā-pūtea, ko koutou rā, ko Bayleys Real Estate, ko Caltex, ko Nativa, ko Apollo Projects, ko Anchor, mei kore ake koutou e tautoko nei i a mātou. Ka mutu ko Te Taura Whiri i te Reo Māori i ngā pā, i ā rātou tautoko i ngā pāpā o Māori kia rangona ai te reo i ōna oropaki katoa. Tēnā koutou katoa. Rotorua coming out of that timeout, executing. Again, another solid serve there from Hurianganui. Anei te patu! Bethlehem did well to get a hand on it. Couldn't quite have the support there. Nō reira, taihoa ka whakautua e Bethlehem College. Arā, te ringa o Tāwhuna e whakaatu ana he aha te rautaki. Couldn't quite keep that one in. Hoi anō, you hear the akiaki of the coach on the sideline. We love to hear and see that. Shout out to all the coaches in this tournament who have been so supportive, helping the teams weather the storm, the different runs they encounter. What a great set that was. Excellent spike, great dig from Rotorua. Able to get it back over, can't quite do so. I reira te whakaaro. Hitting it from that far back is so difficult. Doing well to hit it back over. Anei te whakautu o Bethlehem College. Able to tip it into the back. Bethlehem, what a tip that was. And they nicely controlled there by Kiana Henderson. Can they get there? Couldn't quite get there. I ripia. Mai te ringa. Pai te whakarite, arā te patu. Anei te whakahoki o Bethlehem College. What a spike that was. Rotorua, are they able to deal with it? Great communication. Outstanding communication there. Rotorua, Anea Bethlehem, so dangerous. Able to score. Opting for a cross-court hit. Sending it down the line instead. What an exciting start to this game at te iwi. What a spike that was from Bethlehem. Pai anō te patu haere i te pōro. Anei te whakarite, ka patua! Ka rewa kētia. What a spike that was. Engari i reira, Bethlehem, what a rally this is turning out to be. Unable to keep it in. I runga anō i te karanga o te kaiwhakaako kia wai o te pōro. What a tip. Very clever there from the Bethlehem front line. Oh, she did well to get there. Ko te tinana te utu i tēnei waka taetae e kare mā. For those of you who have just joined the stream, welcome to this live broadcast provided by Whakaata Māori, free of charge and accessible no matter where you are. We're down here, Central Energy Trust Arena, day four of this whakataetae Poirewa volleyball competition. Great communication there. Nice control pass, able to get rid of it. They are not Bethlehem. Beautifully controlled set there. And they are no te whakarite. Ka patu cross court. Dug out well there by Bethlehem. And that was a great dig there before from, it looks like, Julia Orton from Bethlehem College. Bethlehem able to claim back a couple of points now. Pai te patu. Te tipi. Unable to dig it out. Great effort there from Hurihanganui. Even better attack there from Bethlehem College. Believe it was Charlotte Scholes. Mo taku whakahua. Ka pai Bethlehem. Ka whakatauritehia anōtia te kaute piro. Kia 17 ngā piro tō ia tīma, tōna tikanga. Nicely controlled there from Rotorua, able to come up with the point. Rotorua e whakaatu mai nei e rua ngā matimati. E kōrero ana mō tā rātou, tō rātou rautaki, unable to capitalise there. Hoi anō i reira te whakaaro. Nicely done there. What a tip there! Bethlehem College. Beautifully done there from Juliet Orton. The caliber of volleyball being played here, outstanding. Division 3 volleyball e kare mā. Pai te whakarite. Unable to keep it up was Bethlehem Rotorua. Coming back. This one will really come down to the wire, and as we all know, this first set is all so important. Kia mōhio noa mai koutou. Looking at the results of almost every game that was played yesterday, in almost every instance, the team that won the first set went on to win the game. That speaks to how important it is to take this first set. One of the only instances I can see here was Taradale High School versus Paraparaumu, where Paraparaumu took the first set, but Taradale pulled it back through point differential. So it is definitely an uphill climb here. Both teams, you can feel that sense of urgency. Anything can happen e kare mā, but it also always makes life easier taking out that first set. Pai te patu. 22 ngā piro kei a Rotorua Girls High School i tēnei wā, Bethlehem College, 20 ngā piro. This is the best time to go on a run here. Rotorua able to execute off the ace. Hurihanga nui. So dangerous serving the ball. Nō reira, a very strategic timeout there from the coach. You love that as a player, knowing that your coach has your back. Nō reira, he wā wakatā anō tēnei. Kātahi te kēmu ko tēnei i waenga i a Rotorua Girls High School me Bethlehem College. For those of you who have just joined the stream, welcome. Day 4 here down in Central Energy Trust Arena, first game of the day. And what a tournament it has been. 19 courts running at once. Up to 12 games per court per day. You gotta love that for the sport of vo volleyball here in Aotearoa. And what exciting games we've been privy to here on court 9. As the teams return back. Nō reira, Rotorua Girls High School, from Rotorua, Bethlehem College, from I believe Tauranga. Both teams have had to travel far to get here. And it's been worth the journey. Rotorua one point away from claiming the set. Me kotahi anō, kia kotahi anō. 24 ngā piro kei a rātou, 20 ngā piro kei a Bethlehem. I have seen teams turn it around here, but hurihanga nui, so lethal. Te ringa tuku o Rotorua Girls High School, ka puta ko Rotorua i tēnei whakaritenga tuatahi e kare mā mau tonu mai nei ki tēnei pāpāotanga kātahi anō a Rotorua katoa ākuanei ka oki mai anō Rotorua Girls High School taking that first set 1 point to nil. Stay tuned as these players return. Nō reira, kei te whakarārangihia a Rotorua Girls, he toʻu tērā e rite ana kia ruku anō ki te maʻi. Bethlehem know how important this next set is. Looking to make a statement early. Anei, ka kuʻu mai anō te tima ki roto, rawe tērā tikanga ki au. Another quick adjustment there from Rotorua Girls High School. Maybe the coach saw a quick adjustment he wanted to make. What a stuff block that was there. Rotorua. Anei anō te tuku i te pōro. Pai te ngao ki roto ki tēnei whare, tu ana te i, tu ana te wana ki roto nei Central Energy Trust Arena. Ahakoa āhua moata tēnei kēmu. Taupatupatu haere ana ēnei tīma e rua. Nō reira e kare mā, if we take a look at the previous results for the Division 3 pools occurring over Monday and Tuesday, Rotorua Girls High School led their pool three wins to nil with commanding victories at that. Their first over Aotea College, three sets to nil. Two sets to nil over Taita College, two sets to nil over Avondale College. A hard fought second set there in that game, but Rotorua, a well oiled machine. Bethlehem College, on the other hand, within their pool, set in second place with two wins, one loss. The other teams, Whitby Collegiate, Karamu High School, and St Mary's College. Bethlehem's first game versus Karamu, a 3 0 win. A commanding victory at that. A 2 1 win versus St Mary's College, clutching it out in the third set, 14 to 12. And finally, falling to Whitby College in a hard fought match. Point differential being the reason Whitby took the win. Likely coming down to that last set. What a tip! That was Bethlehem College. Look to be Eva Seluane. Seluone. Nō reira e kare mā. Wai ka hua, wai ka tohu, ko wai ka puta i tēnei kēmu. E aro kau ana ēnei tīma e rua ki te ma'i. Anei, great tip there. Read by the back line. Unable to keep it in. Rotorua clutching themselves a point there. Well done there from Bethlehem College. Anei, te whakarite te patu. What a line shot that was. Kiana Henderson executing to perfection. Doing well to control it there. Can they hit it back over? Unable to do so, Bethlehem. Celebrating accordingly. What a spike that was. Kiana Henderson committing to that one. E ruku ana i te ruku o te kawau. Hoi anō i reira te rārangi mua o Bethlehem. Bethlehem. What a shot that was, cross court. Unable to keep it in. Bethlehem keeping Rotorua within arm's reach. Nei te ringa tuku o Bethlehem. Anei anō, he paku whakawhiti ki ngā kaitākaro. Well done there from Bethlehem College. What a spike that was. Haere ki tua o te pae. Hoi anō, Rotorua so dangerous from that back line. Joy Tafuna back in the game. Unable to capitalise again. Motaku hit. Aye, aye. Unable to capitalise again. Bethlehem College. Te ringa tuku. Nicely controlled there by Hurihanganui. Rotorua. Stuffing it back. Bethlehem able to come up with the point still. Kia maumahara e kare mā, these are timed games here in these power pool play. Top 8 action this morning. Rotorua Girls High School versus Bethlehem College. Nō reira, he wā wakatā nō tēnei te haere ake nei. For those of you who have just joined, welcome to this live stream. We have Rotorua Girls High School and Bethlehem College going at it. Before we get back into the action, we'd like to take another moment to thank our sponsors as well. First, a big thank you to Whakaata Māori for bringing us this live stream free of charge and accessible no matter where we are. We're also grateful for the support of Apollo Projects, Bailey's Real Estate, Caltex, Nativa, and Anchor. You can see their logos on the bottom right of the screen, whose sponsorship enables us to share this event with you and your whānau. And finally, Te Taura Whiri for the valuable mahi they're doing to support te reo Māori commentary and development. Ngā mihi nui ki a koutou katoa. Your support truly makes a difference. And just like that, kua oki anō ngā kaitākaro e noho taurite ana te kaute piro i tēnei wā, 10 ngā piro tō ia tīma. Looks to be Kaylee for the Bethlehem side. Well controlled there. Anei, te patu. What a dig there, pai te kari. Bethlehem e ora tonu ana. Unable to capitalise. Able to capitalise mo taku he. Can't see the ref behind the score. Nicely done there from Rotorua. Pai te meke. Arā, ka patua anō. What a tip that was. So well read there. Rotorua Girls High School. Look to be Ev Frost. Nō reira, anei anō te ringa tuku o Rotorua Girls High School. What a great serve that was at there. Bethlehem, kei te whakahoki poro mai. Rotorua absolutely stuffing it back. Frost again, the middle blocker position. Kaupare ana i te pōro. Great call there from the coach kia waiho te pōro. What a spike that was. Ka patua! Frost again. Putting in the mahi for her team. Nō reira, tāwhuna anō e whakaatu ana i te ringa. But too much might, too much ka'a on that one. Hoi anō i reira te whakaaro. Great serve there from Bethlehem. What a spike that was. Nicely controlled there. What a spike. Rotorua. Relentless in the attack. Bethlehem doing well to survive. Rotorua inevitably coming up with that point. Rotorua. Kei te whakamomono ake i te āputa piro nei. Anei te patu. What a serve that was. Great dig there from Bethlehem College. Anei, ka patu haere i te poro. Can they get it over? Did well to do so. Nicely controlled there from Bethlehem. Anei te patu! Rotorua with a bit of breathing room here for a second. What a spike that was. Nō reira, 17 ngā piro kei a Rotorua Girls High School i tēnei wā, 15 ngā piro kei a Bethlehem. They did well to return that. Nice tip. Bethlehem, arā te whakautu. What a patu that was. Bethlehem able to score the point there. Ko rātou hoa e tū hīkaka ana. Nei, Bethlehem with the serve. Can they control it? Unable to do so, Bethlehem. Able to come up with one there. Love that from the Rotorua Girls High School. Telling each other to reset. Oki anō ki te mahi. Anei ka patua. What a block that was. They did well to keep that off the deck. Quick reactions there. Ko wai atu i a Frost, number 4 for Rotorua. Now rotation. Great set there. Couldn't quite get there. What a dig from Bethlehem College. Did so well there, Laney, for Bethlehem College. What a spike! Bethlehem now developing a cushion of their own. I think that was Seluone. Nō reira, he wā whakatā i runga anō i te karanga o te kaiwhakaako o Rotorua Girls High School, he wā kia hui anō rātou i raro i te whakaaro kotahi kia tau anō te mauri, kia whai rautaki hou pea i runga anō i te mōio ko te tīma ka eke ki te 25 piro ka toa. And I know earlier we said that the team that wins the first set usually goes on to win the game. Looking at the results of just this tournament, Bethlehem making me eat my words. Ka tika rā. Hoping to snag this set, and if they do so, it then comes down to point differential e kare mā. 55 minute timed games here today. This game finishes at 8.55. About 14 minutes left of action. A lot can happen. Both teams will continue to keep fighting. What a tip there! Bethlehem coming out firing from the timeout. Gotta love that if you're the coach. Rotorua looking to rally here. Anei te runga tuku. What a cross-court spike that was from Bethlehem, firing on all cylinders at the moment. 22 ngā piro ki te 18. Pai Te Patu did well to keep it up there. Quick reflexes there from Rotorua. Bethlehem claiming another point. What a run this has been at the right time. What a tip that was. Great dig there from Rotorua. 23 ngā piro kei a Bethlehem ināianei, kia rua anō hei, kia puta hei toa i tēnei waanga. Nei anō te ringa tuku o Rotorua, o Bethlehem College, o taku hē. Anei ka patua. Line shot, able to get it done. Rotorua Girls High School. Kei te ora tonu. Looking for some of those aces they strung together in the first one to claw them back into it. What a serve that was to Bethlehem. Kei te ora tonu. Can they control it? Able to do so. What a spike. What a dig there from Peyton. Unable to control it. She did well to get under that one. Hoyano Bethlehem able to come back. Taking that one. Nō reira, e noho taurite ana te kaute piro i tēnei wā, kotahi te piro tō ia tīma. This one will come down to point differential. E kare mā, look for Rotorua to come out swinging out of this break. E kōrero rautaki ana. E ngana nei ki te whakamomonoa ake i te āputa ā-piro nei. With 9 minutes left in this game. A lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. Nō reira, kei aku nui, kei aku raʻi e oki mai anō ana ngā tīma mō te waanga wakamutunga o te kēmu nei. Bethlehem College came out with a commanding win in that second set. A very close game for both teams. This one likely will come down to point differential. I believe 15 points is the cap here in this third set. However, only 8 minutes left of play. 7. Bethlehem able to score straight away. Just what they want coming out of this. Anei te ringa tuku o Bethlehem College. Patu haere ana i te pōro, ka patua! Able to get it to go. Sophia Moulton. Arā te whakarite me te patu. Nicely controlled there by Rotorua Girls High School. Kei te tupu haere te maia ki roto ki ēnei tīma. Line shot unable to get, oh, able to keep that one in. I runga anō i te whakanui o ngā hoa kei te taa. Very difficult one to dig there. Hurihanganui trying her best to get under it. Nō reira, Bethlehem. Trailblazing start. 4 points to nil. In a game where every possession matters, it likely will come down to point differential. Nei te ringa tuku o Bethlehem College. What a dig! Able to control it. Very well done there from Rotorua. Look for them to try and answer back. What a block from Frost. The formidable, formidable middle blocker. She's done really well to claim a point back for her team. They're stuffing it back. Nei anō. Rotorua able to control it. They got a pep in their step again. Kua piki anō te mauri, te kaa. What a spike that was. What a block. Can they keep it up? Unable to get it up and over. The angle was closing on them. I love that effort there, though, from Rotorua Girls High School. Great dig there from Tafuna. Bethlehem starting to run away with this one. Hoi anō e kare mā, we still have four minutes left and that is plenty of time to make a run of their own. Great set. Love the encouragement from the coach. And just like that, Rotorua able to claim back a point of their own. Look for them to try and make a run. Great serve there from Rotorua. Stuff block at the net. In a timely fresh fashion, this is the time for Rotorua to come alive. Lily Atawhai saying, get that out of here. Great set there. The set. Pai te patu. Absolute spike from the outside. Bethlehem College textbook play there. Knew exactly what they were going to do with it. Great set there. Able to send it back over. Bethlehem. Kei te rongo i te ākoakoa. E puta mai ana i te mata o te rorohiko i tēnei wā, inā te nui o te hari me te koa. Kei te ringa tuku o Bethlehem College. Pai te patu me te whakarite. Bethlehem again. That front line. So tough to get it up and over. Nicely controlled there by Rotorua. Over to Hurihanganui, the well to get it over. Tāwhuna. Hurihanganui! And they are no. Nicely controlled there. Rotorua Girls High School taking their time, setting it up well for Frost. Both teams going back and forth. Very well done there by Bethlehem College. Might have glassed off the hand a little bit, but it worked out in their favour. Favour. One minute left of action e kare mā. Every point matters. Can't help but feel like Bethlehem might be running away with this one though. As I say that, Rotorua score another point. Quick substitution where they know every possession matters. What a serve there! Just what Rotorua need. As the buzzer sounds, able to claw back two quick points. This one will come down to point differential. E kare mā, e mihi ana ki ngā kapa e rua i whakatūwhera i tēnei rangi o tātou. Bethlehem College, Rotorua Girls High School, ngā ringa hāpai o ia tīma, ngā whānau whanaunga piringa karanga maa, tēnei te mihi ake ki koutou mau tonu mai rā e te iwi, he kēmu anō e whai ake nei i waenga i a Whitby Collegiate me St Catherine's College Kilbirnie, starting at 9:05 am. 10 minutes e kare mā, Whitby and St Caths going at it, mau tonu mai rā. Funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through, through tough times. Kāti ake e te tī e te tā e te motu, nau mai, oki mai ki tēnei pāpāotanga e whakapāo atu ana i tēnei waka taetae poirewa ngā kura tuarua o te motu. Ākuanei tīmata ai tēnei pakanga i waenga i ēnei tīma e rua ko Whitby Collegiate, oti anō rā Saint Catherine's College Kilbirnie. Mem i ka tika ki te iwi o tēnei takiwā, tini whetū ki te rangi ko Rangitāne ki te whenua, Rangitāne whenua, Rangitāne tangata tēnei ka mihi ake ki koutou. Oti anō rā ki ngā ringa hāpai katoa tēnei waka taetae. Kaiwawao, ngā kaiwhakahaere, ngā kaitākaro, koutou katoa e tautoko nei i tēnei kaupapa, tēnā koutou, tatū atu ki koutou. E tūhono mai nei i te kāinga, ngā whānau whanaunga, ngā piringa karanga maa, tēnā koutou katoa. Ko wai tēnei te whakapāo atu rā ki koutou, ko Kauri Iti Ward tōku ingoa, nō Taranaki, nō Maniapoto. Quick point there to start the game. Whitby with an early point. What a spike that was from St. Cath's. Anei anō te whakautu. Scrambling to keep it alive, unable to do so. Kātahi te tīmatanga e kare mā. Anei te ringa tuku o Whitby Collegiate. A battle of the Wellington teams. What a tip there. Both teams should be familiar with one another. Anei te patu. Unable to capitalise there, but what a shot that was from Kiera Wepu. Great decision there from Whitby College. Evie Horton. Smart decision to leave the ball. Kia whiwhi i a rātou te pōro. Great reactions there from St. Catherine's College. Ka patua ki runga. Nei anō. Unable to capitalise there. We saw yesterday though how dangerous Sienna Letoa Tuala can be from that side. And the well-oiled machine that is Whitby and getting the ball where they would like. So in that earlier game we watched, it was Whitby who went up against Taita College. Also a battle of the Wellington schools. 3 Wellington schools in one pool. Whitby taking out the first set 25-21, second set 25-18. Anei anō. And just like that, what a cross-court spike that was. See Sienna on the outside. And Whitby working as a team to get the ball where they'd like. Great job there from St. Catherine's College, taking the lead now. Again, both teams would love to take this first set in these timed matchups. Unable to set it there. What a patu that was! St Catherine's College able to capitalise there. E ono ngā piro, e whitu ngā piro kei a rātou ināianei e whā kei a Whitby Collegiate. What a spike that was, Sienna. Again, no answer for that. What a gifted player. Le toa tuala. Pai te whakarite! Great idea there from St Catherine's College. Hoi anō Whitby, ka pai piro anō. Great tip there. Very well read there by Whitby. Both teams scrambling. Couldn't quite get under it. St. Catherine's College able to secure another point there. Rosie Tauali'i. What a tip that was from Whitby Collegiate. Patu patu haere ana ēnei tīma e rua. What a spike that was. The set. Did well there to keep it up. Couldn't quite get it over the net. St. Catherine's College with a bit of a cushion early. What a spike that was. Le toa tuala. What an asset for that Whitby Collegiate team. Whitby, kei a rātou te mana ki te tuku i te pōro ināianei. Tū mataara ana a St Catherine's College e tatari ana kia riro i te poro anei rā kua patua. Pai te whakarite. Very well done again by Whitby. St. Cath's off to a strong start. Again, both these teams Wellington schools. Me mihi ki a koutou no Te Whanganui ā-Tara. Again, it's a game of momentum. St. Catherine's College taking a timely timeout. Kia tau anō te wairua. Kia whai rautaki hou pea. Also just to try and break that momentum from St. Catherine's College. Just before we get back into the action, we'd like to take another moment to thank our sponsors. Firstly, a big thank you to Whakaata Māori for bringing this live stream to us all free of charge and accessible no matter where you are located. We are also grateful for the support of Bailey's Real Estate, Caltex, Nativa, Apollo Projects, and Anchor, whose sponsorship enables us to share this event with you and your whānau. Tēnā koutou. And finally, we'd like to thank Te Taura Whiri for the valuable mahi they're doing to support Te Reo Māori commentary and development. Ngā mihi nui ki a koutou katoa, your support truly makes a difference. Whitby, with a new rautaki in mind, we got Letoa Tuala in that back line. But don't forget about Sandy Foisanga on that outside as well. What a patu that was. Hoi anō, i reira. Bella Ford it looked to be with that block. And they anō. Couldn't quite get that one up and over. Looking to reset here. And they St. Catherine's College. Tatari ana ki te kaiwawao kia tuku i te pōro. What a patu that was. Pai te whakarite. Te... What a tip that was. Great block there from Whitby. St. Cass, kei te ora tonu. Tā rātou patu i te pōro. Again, Sandy. Foisanga. Able to get that one to go for her team. Bella Ford with the serve here for Rotorua girls. What a block. Rotorua kua uk... Mo taku he Whitby. Oh we. Rotorua was the last game. My apologies e karema. Whitby. With the block. What a serve that was. Bella Ford able to capitalise for her team. Kua uki ora mai a Whitby Collegiate out of that timeout. Pai te patu, te whakarite, ka wha whakarite anō. What a spike from Sandy Foisanga. From the opposite. Nō reira, he wā wakatā kua whakatauritehia anōtia. 10 te piro, 12 ngā piro tō ia tīma Whitby kua hoki ora mai, kua hara mai ki te tākaro. A quick time out here for both teams to discuss strategy ākuanei ka oki mai anō. Kei a Whitby te mana ki te tuku i te pōro i tēnei wā. Pai te patu. Tried to block it, couldn't quite get there. Nō reira, kua oki mai anō a Evie Horton. Great set, great block. What a dig there from Evie. What a dig that was. Couldn't quite get there in the end. Love that intensity though. St. Catherine's coming out and responding after that timeout. What a stuff that was. Nei te patu. Ka whiwhi mā St. Catherine's College te pōro. Great serve there from St. Catherine's College. E kīia nei he ace, he tuku toa. Nei anō te tuku i te pōro. Whitby able to co control that one. Sienna! Did well to keep that one up. What a tip that was there. Letoa Tuala, so dangerous from the outside. Valu Aliva with the serve here. Te whakarite me te patu. St. Cath's did well there. Try to keep that one alive. What a dig again from Evie. Couldn't quite get there. Hoi anō ko te tinana te utu. Te utu. St. Cath's coming out to another lead. Another great timeout there from the Whitby Collegiate coach. Another attempt to rally to galvanise the team. Kia hui anō i raro i te whakaaro kotahi kia ngāta i te koke waka mua. But a half time and timeout entertainment here. Again, if we take a look at the table that both these teams are in, power pool play here for Division 3. Top 8 teams, Whitby and St. Catherine's College Kilbirnie find themselves in a pool alongside Mangere College and Taita College. Of course, Whitby Collegiate going up against Taita College yesterday with Whitby taking out that close game. St. Catherine's College Kilbirnie going up against I believe it was Taihua. Draws all over the place for me at the moment e te whānau kia manawa nui mai. Tekau mā iwa ngā piro kei a St. Catherine's College i tēnei wā. Down here, Court 9, Central Energy Trust Arena. They are Whitby Collegiate able to capitalise there. Look for them to claw one back before things get out of reach. Letoa Tuala with the serve. Sienna. Little bit too far on that one. Nicely controlled there by Whitby Collegiate. Are they able to capitalise? What a spike that was. Hoya no stuffed at the net by St. Catherine's Collegiate front line. 21 ngā piro kei a rātou ināianei, 16 ngā piro kei a Whitby Collegiate. What a hard fought game this has been, e kare mā. Bit of a change here to the rotation. We have Lemisio with the serve. St. Catherine's College unrelenting. Nō reira e kare mā, kia maumahara, ka pau te wā, ka mutu te kēmu. 55 noiho ngā miniti mō tēnei kēmu. What a spike that was from Bella. St. Cath's unable to capitalise there. Whitby with Bella Ford. Te mana ki te tuku i te pōro. Looking to try and close that deficit. Get on a run. Heading into the tail end, the hiku of this waanga, this set. Anei, St. Cath's, beautifully controlled there. What a tip that was. Very well done there by that Seth St. Cath side to block there. Unfortunately, couldn't keep it in. Whitby Collegiate, kia kotahi anō te piro. Unable to dig that one out. St. Catherine's College, they can smell the win. Looking to take this first set of the game. One more point will do it. Rua tekau mā whā ngā piro kei a rātou ināianei. Whitby, even if they don't take this one out, will want to keep it as close as possible in case it goes to point differential. Nicely controlled there. Very well done there. Nice and controlled. And they are St. Cath's. What a tip that was! What a, what a dig that was! St. Catherine's College take that one out with the tip, the spike. Hoia no me mi'i kia Evie Horton. What a dig that was. Diving from the other side of the floor e te iwi. What a start that was to the game. Rua tekau mā rima ngā piro kei a St. Catherine's College. Tekau mā iwa ngā piro kei a Whitby. St. Cath's take the first set 25 to 19. Mau tonu mai rā. Global warming is incredibly serious. We need to cut emissions, but we need to also absorb carbon out of the atmosphere. Growing trees is the only tool we have in the toolbox for taking carbon out of the atmosphere that we can do at scale. Pinus radiata takes carbon out of the atmosphere at about 5 to 10 times the rate of native planting. And so what Nativa are doing is planting the Pinus radiata to absorb the carbon, and then they're transitioning that forest into native forests so that we get the biodiversity benefit. Nō reira, E kare mā, kua oki anō mātou ki te mura o te ahi. Tēnei kēmu i waenga i a Whitby Collegiate me St Catherine's College. St Caths taking a 25-19 lead over Whitby Collegiate. Winning that first set. What a game we have on our hands. Anea Siena. Very well done there by St. Caths to try and block that. Couldn't quite keep it in bounds. Whitby Collegiate, te piro tuatahi kei a rātou. Nō reira, St. Caths able to claw one back. Taupatupatu haere ana ēnei tima e rua. Did well to hit that over. Anei, the set! So dangerous from that outside. Couldn't quite score there. St. Caths with their second point of the set. They'll be looking to take this one to close the game, to seize the game there. Beautiful read there by Evie. Kiera Wepu back in. The set, the spike. Anei anō, taupatupatu haere ana. Pai te cross court hit. Here we go, outside hitter. What a dig that was from St. Caths. Ah. Riro i a rātou te piro. Nei anō, St. Catherine's College kei a rātou te ringa tuku. Great serve at that. Would be so dangerous from the outside and opposite. St. Cath's doing so well to block it though. Lemisio with the serve here. Motaku here, Sandy Foisanga. Nei anō, St. Caths, he paku whakawhiti ki te rotation, a small rotational change. Anei te ringa tuku o St. Catherine's College. E ngana nei ki te whai piro. What a dig there from Evie. She's doing well today. Great set there. Sienna able to get the point to go again. So dangerous Whitby, that Whitby side is when they're able to execute like that. With Kate in the Pouwainga middle blocker position. Pai te tuku. Whitby, an ace, able to execute there. Doing very well there. Whitby Collegiate, e rua ngā piro te āputa i tēnei wā. Nei anō te tuku i te pōro. Great set there. Set again. Sienna able to execute. So dangerous with those line shots. St. Catherine's College this time with a timeout. Me te tika hoki kia whai rautaki hou hei whakautu. Ngā āhuatanga o te kēmu. Hoi anō e tika ana kia miia anō rātou e kaha tautoko ana i tēnei waka taetae tuatahi ake, Whakaata Māori, ko koutou rā, nā koutou tēnei pāpāotanga. Kore utu e taea nei tātou te tūhono mai ahakoa ki whea mātou i te motu, Whakaata Māori, tēnā rawa atu koutou. Ā, tatū atu ki Bayleys Real Estate, Caltex, Nativa, Apollo Projects, ko Anchor anō hoki. Ko ō koutou tautoko ā-pūtea nei, tēnei te mihi ake, tēnei te mihi ake, tēnā koutou katoa. Oti noa, ko Te Taura Whiri i te Reo Māori he rite tonu te tautoko i te reo i ōna horopaki katoa, tēnei horopaki hākinakina, Te Taura Whiri, mei kore ake koutou. What a spike that was from Letoa Tuala. Bella Ford back in, looking to make an impact here. Did well to control it. Great set there. Oh, tip over the net. The set. Whitby again. And this is what we saw yesterday. Whitby so dangerous on their outside. Sienna so adept at making that read. Nō reira, kei a St. Catherine's College te mana ki te tuku i te pōro ināianei. Ka huri anō ngā rotations. And just like that, St. Catherine's able to capitalise with an ace of their own. Anei, te tuku. Nicely done there, Sienna again. So, so dangerous. Front line, back line, it doesn't matter. Great serve there. Unfortunately, haere ki tua o te pae. Nō reira, ka whiwhi mā St. Catherine's College te piro. Nō reira, anei anō. Te whakarite, able to head it over. Ka whakaritehia anō. Evie again. God, you gotta love the energy, energy she's bringing. Body on the line, diving. Nei anō te patu. St. Cath's did well there. Great tip there. What a tip that was. St. Cath's able to respond again. Anei anō, Sienna! Absolutely identifies the gaps in the system. Not much you can do there. E noho taurite ana te kaute piro i tēnei wā. 11 ki te 11. Very well done there, the set. What a play again from Whitby. Kua tupu anō te maia ki roto ki tēnei tīma. You can see the confidence growing play by play. What a tip that was! St. Catherine's side reading the gaps in the defense well. Look to be Delilah Pouvalu. That St. Catherine's backline reacting well there. Unable to hit it up and over. We are not both teams reading the other team's tendencies. Anei te whakarite me te patu. Did well to keep that one up off the deck. Nei anō, Whitby ka whakarite, ka patu. St. Caths were there. Hoi anō ko te karanga o te kaiwawao. Mea ana kei a Whitby Collegiate te pōro ināianei. Huitahi anō ngā tīma Whitby Collegiate e ruapiro te āputa ināianei. Pai te patu. Te whakarite! What a cross-court hit that was. And the tip. St. Caths have really identified that that tip works well for them. Just up and over that Whitby Collegiate front line. In the pocket. Pai te patu, i reira anō St. Cass, te whakarite! Ko te kaiwhakaako e akiaki ana i a Whitby Collegiate, kei a rātou te ringa tuku. St. Caths able to sneak one back. E whakawhiti anō. Anei te tuku. Great dig there. Sienna again, back in there outside. Kiera as well, so dangerous from the opposite. Sienna able to get that one to go. One thing I love about that St. Catherine's front line is they do so well to send two defenders to Kaiaro each time. Contesting everything. Valua Liva, Valua Liva with the serve here. O taku whakahua. Nei anō. What a setup that was. Great little tip. Whitby Collegiate reading at that time. Hoi anō hea te karanga o te kaiwawao. Mea ana kei a St. Caths te pōro. Pai te whakarite. Great pass there. Ka patua ki runga. Anei a St. Caths. Another tip. Whitby Collegiate starting to read it. Very well done there. St. Catherine's College clawing their way back again. As you all know, a timed game here. St. Caths would love to take this set as well. That would result in a win for them. Whitby Collegiate trying to force not only the win in this set, but a win through point differential. So every point matters. Think it'll come down to who gets into their run later on in the set. Great spike there from St. Catherine's College, and just like that, kua putu anō te iu o St. Catherine's College 18 ngā piro kei a rātou ināianei, 16 ngā piro kei a Whitby College, 18-16 the score count. Again. Valu did well to get there. Whitby Collegiate able to capitalise. Couldn't quite keep that one in bounds from the outside. Nō reira e paku whakawhiti anō, kua uki mai anō a Evie Horton. Defensive specialist, might I say. Doing well there to read that one. Siena Letoa-Tuala with the serve here. What a great serve that was. Kia kotahi anō, he tuku toa ace. Another great serve there, very firm. St. Catherine's College able to deal with it well. The set, the tip. Beautifully done there. Sienna. I reira te whakaaro. See what they were trying to do there, that Whitby Collegiate side. Couldn't quite get it up and over. 20 ngā piro kei a St. Cath's College ināianei. What a close game this is turning out to be. Whitby with a point. Taupatupatu haere ēnei tīma e rua. Nō reira, i puta ko Whitby Collegiate kei a rātou tērā piro me te time out. Another time out, this time for St. Catherine's College. Understanding that it comes down to these next 5 points to try and take the lead. seize the game if they take this court. If they take this set, sorry, aue me inu kawhe au. Nō reira, he mihi anō ki a koutou te whānau kua tūhono mai ki te mātaki i tēnei kēmu, koutou nō Te Whanganui ā-Tara. Nau mai e rarau mai nei ki tēnei pāpāotanga. Whitby Collegiate in great spirits kei te kite i tērā wairua hākoakoa. Love to see the positive energy from both teams. St Catherine's able to bat it over the net. Anei anō! Whitby! Couldn't quite connect with it. Beautifully done there. Whitby Collegiate able to take another point. Every point matters here, e kare mā. Anei ko te patu. The spike. Dealt with well by Whitby Collegiate. St. Kath scrambling to keep it alive. Bodies flying. Anei anō he patu anō. Saved by Ella Ford. Ball interference. Cutting that play short. Bella Ford. Mō taku whakahua. Number 7. Nō reira, anei anō te ringa tuku Whitby Collegiate. Te ringa tuku anō, ka patua. St. Catherine's College desperately need a point here. And they get one. Emphatic statement at that. 22 ngā piro kei a rātou ināianei, 23 ngā piro kei a Whitby Collegiate. Kia manawanui mai e te iwi technical difficulties down there on the court. We'll work to get this back to you guys as soon as possible. Mau tonu mai rā! Kia manawanui mai e kare mā, the streams dropped there, we missed the end of that last game between Whitby Collegiate and St Catherine's College. Hoi anō, mau tonu mai rā, ko te kēmu e whai ake nei. Taihoa ka kite. We have Columba College. Mo taku he, taihoa. We have Columba College I versus Marlborough Girls College. Starting here at 10 past 10. Our apologies again, all streams dropped. But it has since been fixed. Kia manawa nui mai e te whānau. Anei anō, ka tatari ki te tīmatanga o tēnei kēmu, hoi anō mau tonu mai rā e te iwi, we will be back at 10 past 10. Kāti ake tēnā koutou e te iwi, nau mai oki mai anō ki tēnei pāpāotanga. Welcome back. We now have Columba College vs Marlborough Girls. Kua tere te tīmatanga o tēnei kēmu. This is the first of the Division 4 games today. Day 4 here in the New Zealand Secondary Schools Volleyball Championship. New Zealand Senior Secondary Schools Volleyball Championship. E mihi ana ki te iwi e purutia tonutia ki te mana o te whenua Rangitāne whenua tangata, tēnei ka mihi ake oti anō rā ki ngā ringa, ringa hāpai o tēnei whakataetae. Koutou katoa e mahi nei ki te hāpai ake i tēnei whakataetae o tātou, tēnā koutou. Tatū atu ki koutou te whānau e tūonoono mai nei ki tēnei pāpāotanga Whakaata Māori, tēnā koutou, tēnā koutou katoa i te tautoko mai. Ko Cody Itiwō tēnei, te whakapāo atu rā ki koutou i tēnei wā. He uri nō Taranaki, Ngāti Maniapoto e mihi ake ana, e mihi ake ana. What a spike that was! Nō reira, Division 4 Power Pool Games, Columba College winning their first game last night. 2-0 over Te Awamutu College, and what a good game that one was too. Columba taking both sets 25-19, the final set finishing 13-13. Te Awamutu trying their best to gain some momentum heading into their next game. Marlborough Girls, on the other hand, played Kingsway School, winning 3-0, a commanding victory at that. Both teams tied first equal in this table. This one will decide which team takes the lead in this table. Great spike there. Taihoa, ka whakatikaina te kaute piro ākua nei. We'll just get the score updated there, kare mā Taihoa. We're back here for day 4 of action at the iwi. Game 3 of day 4. Central Energy Trust Arena. What great games we've had over the past couple of days. Mau tonu mai e te iwi. Nō reira, kua oki mā nō mātou. Thank you for your patience, e hoa mā. But a technical, technological difficulties down on the ground at the moment being worked through. Hoi anō, anei kua oki mai ki te kēmu. Sage Maraki just came off there. Here's the serve from Marlborough Girls College. Nō reira, great communication there. E te iwi, kua pai te timatanga o tēnei waka taitai. Kua tupu haere te maia ki roto i ngā tīma e rua. Te whakawhiti kōrero i waenga i a rātou throughout the competition we've seen the confidence grow between all the teams. All teams starting to operate like well-oiled machines. Understanding each other's tendencies, responding well to adversity, team chemistry improving, all part of tournament play. Going through those highs and lows together. Also great, great memories for all sides. Angela Credo with the serve here for Marlborough Girls. Ai reira te whakaaro couldn't quite execute there. Anei Marlborough. Columba able to come up with the point here. Ashley Malone, Te Ringa Tuku, the server. Pai te patu. What a dig that was. Patu haere ana i te pōro. Te whakarite te patu. Anei anō te whakarite, te patu, te tuku i te pōro. Anei ka whakarite, ka patua! Sage so lethal from the outside. Able to capitalise there off an ace. That was Ella with the serve. He mea akiaki e ona hoa. 15 ngā piro kei a Columba College i tēnei wā. Tāpirihia he piro anō. Kātahi te tīmatanga, ā, kāri i te pai ki te kai whakaako a Marlborough Girls College. The first time out of the game. And before we get back into the action, we'd like to take a moment again to thank our sponsors. Firstly, a big thank you to Whakaata Māori for putting on this live stream for us all free of charge and accessible no matter where you are located. Also to Bailey's Real Estate, Caltex, Nativa, Apollo Projects and Anchor, whose sponsorship enables us to share this event with you all and your whānau. And finally, Te Taura Whiri for their valuable mahi they're doing to support these Te Reo Māori commentary and development. Ngā mihi nui, your sponsorship truly makes a difference. Nō reira, Columba, kei te whakawhanake haere i te āputa i waenga i te kaute piro, 19 ngā piro kei a rātou ināianei. Pai te whakarite me te patu. Ka pai te kari, te whakarite. Great tip there from Sage, number 70 for Columba College. Beautifully read from the outside. Zipping it up over the defense. What a serve there from Ashling Sievewright. Ka tau ki runga ki te tēpu. 22 ngā piro kei a Columba College, 11 ngā piro kei a Marlborough Girls i tēnei wā. Again, a bit of technical difficulties e kare mā, mau tonu mai rā. Anei kua uki mai. Pai te patu. Marlborough Girls College doing well to keep it up. Aue, I feel like I need to go to Specsavers. Hoi anō, kua uki mai anō. Back to real time. What a spike that was from Marlborough, Marlborough Girls. Nō reira, Columba College need just three more points. He wā wakatā anō. Marlborough Girls trying to get anything to go at the moment. Nō reira, day 4 down here, Central Energy Trust Arena, New Zealand Senior Secondary Schools Championship. The biggest volleyball tournament in New Zealand. To my knowledge, volleyball is now among the top three to four most popular secondary school sports in New Zealand. Ngā kapa pēnei i tēnei e koke ana i tēnei kaupapa. Teams like this leading the way. What a spike that was there. Marlborough girls reading that well. Columba, Columba College all the way down from Otago, Dunedin. Rā te patu i te pōro, te whakarite. Ka pana ki mua. Very well done there. Whakarite anō, me te patu. Pai te kari. Patua ki mua. Te whakarite anō mō te patu. Ā, ka pai te mahi o Marlborough Girls e ora tonu ana i tēnei wā. Kāre i whai hua i pā ki te mātiratira, te nēti. Ka whiwhi mā Columba College te piro me te pōro. Columba College with the ball again. What a rally that was. One more point for Columba College for them to seize the first set of this game. Marlborough Girls will look to claim as many points as possible. Unable to do so there, Columba taking that one out. Rua te kau mā rima ngā piro kei a rātou, te kau mā ono ngā piro kei a Marlborough Girls. E kare mā, mau tonu mai rā, ākuanei ka oki mai anō. We will be back shortly. Global warming is incredibly serious. We need to cut emissions, but we need to also absorb carbon out of the atmosphere. Growing trees is the only tool we have in the toolbox for taking carbon out of the atmosphere that we can do at scale. Pinus radiata takes carbon out of the atmosphere at about 5 to 10 times the rate of native planting. And so what Nativa are doing is planting the Pinus radiata to absorb the carbon, and then they're transitioning that forest into native forest so that we get the biodiversity benefit. Oki mai anō e te iwi. Ākuanei tīmata ai anō. Columba College coming out, starting strong. After that break between sets, mau tonu mai rā e te iwi, still experiencing technical difficulties. We'll be back as soon as possible. Ka pai, welcome back e kare mā. Ko te patu! Kei a Columba College te pōro i tēnei wā. Zuzana with the serve. What a tip that was from Miranda Rai. Marlborough Girls College reading that one well. Columba, of course, taking that first set out with a commanding victory. Marlborough, Gir Marlborough Girls will be looking to respond. Both teams sitting in a pool alongside Kingsway School and Te Awamutu College. Both Columba and Marlborough Girls experiencing wins in their first game. Columba College 2-0 over Te Awamutu. Marlborough Girls College 3-0 over Kingsway School. Pai te patu, unable to dig that one out. Columba with an emphatic statement there. Columba looking to take their place or maintain their place at the top of the table, currently leading through point differential. Well, tied first equal with Marlborough Girls College. Marlborough looking to try and change that. They need to win this next set though. Pai te patu i te pōro, ka kari a Couldn't quite get there. Anei ka patua. Te whakarite. Great tip there from Columba College. Marlborough Girls High School doing well. Marlborough Girls College doing well to survive there. Columba coming up with the point. E whitu ngā piro kei a Columba i tēnei wā, e toru ngā piro kei a Marlborough Girls College. Pai te patu, te kari, te whakarite! Sage heading it back over calmly. Anei, Marlborough Girls, great dig there. Can they hit it back over? Able to do so and comes up with the point, Columba. Ka pai. Pai te mahi. Anei anō te ringa tuku o Columba College. Ka pai, nō reira, kua paku whakawhiti ngā kaitākaro. What a dig that was from Columba College. The tip! Ka whiwhi mā Marlborough Girls tērā piro. Te rangi tuawhā i konei, Central Energy Trust Arena, Te Papaioea, Palmerston North. Pai te patu. Sage, very dangerous from the outside there. Te whakarite, te patu. Couldn't quite get that one to go. E kuru haere ana te tinana i tēnei waanga o te kēmu. Waikahua, Waikatohu ko Waikatoa. Hoi anō i tēnei wā e puta ana te ihu o Columba College. Unable to hit, bat it back over there. Nō reira, he wā waka tā anō kāri i te pae ki te kai waka ako. He wā anō kia tau anō te mouri. E tika ana kia miia anō rā rātou e tautoko mai nei i tēnei kaupapa whakaata Māori, oti anō rā Bayleys Real Estate, Caltex, Nativa, Apollo Projects, Anchor. Mei kore ake koutou ā, tatū atu ki Te Taura Whiri i te Reo Māori ma kore anō mātou i tō koutou tautoko mai i a mātou. Nō reira, oki mai anō, ka ruku anō ki te ma'i. Ka whiwhi piro anō Columba College hei whakataurite anō i te kaute piro. Pai te whakarite, great pass there. Sage, is she able to capitalise? What a dig that was from Marlborough Girls. Pai te whakarite me te patu! What a spike that was. Ashley Malone. Mahi ana i te mahi. Able to capitalise again there. Nō reira, kei te puta te ua Columba College ināianei. Marlborough girls really putting up a fight here in the second set. They understand how important it is to win this one. Great tip there from Columba, Marlborough girls. Te Patu trying to bat it down the line, couldn't quite get there. Those line shots are very difficult to execute, but so lethal when done right. Couldn't quite get that one to go. Marlborough girls hanging in there. Pai te whakarite. Kei te whakawhanake anō te kaute piro te āputa i waenga i ngā piro. Columba now with a 4-point cushion. Marlborough responding appropriately. 12, 13 ngā piro kei a rātou ināianei. Excellent spike there. Line shot from Ashley Malone. Unable to get there, Marlborough girls refusing to go away. Tu ana te i te we i te wana ki roto ki tēnei whare Central Energy Trust Arena rangi tuawhā o te waka taitai nei. Ko te rangi wakamutunga āpōpō. Very well done. Great job there to leave that one. Zuzana reading that one perfectly. Ane Alexi Sheehan with the serve. Couldn't quite control that one. Marlborough Girls College. They're doing well though to rally. E hākoakoa tonu ana. What a dig that was. Able to keep that alive. Hoi anō i whakaaturia te haki. Ki muri rā. What a tip that was. Doing well to push that over. Pai te patu, Marlborough girls. Whakawhiwhia mai he piro anō. What a dig that was. Columba, body on the line. Marlborough scrambling. Both teams doing so well to keep it off the deck. How do they do it? Anei te patu. Marlborough scrambling couldn't quite get there. Columba coming out with that one. What a rally that was. Both teams body on the line. Columba with another lead, a bit of a cushion right where they want to be here in set 2, knowing that if they take this, they will likely take the game. Hoi anō, Marlborough Girls College refusing to go away. Doing well to tip it there. Ka pai, nō reira, 22 ngā piro kei a Columba College i tēnei wā. 23 mō taku hē. 17 ngā piro kei a Marlborough Girls College. Te ringa tuku o Columba College. Pai te patu! Taupatupatu haere ana ēnei tima e rua. What a block that was from Columba, stuffing it back. Need just one more point to take this game. To go up 2 sets. Able to do so off the ace. Columba College, that will likely do it e kare mā 25 ngā piro kei a rātou, 17 ngā piro kei a Marlborough Girls. Again, day 4 of the action. Both teams will be feeling tired. Still a bit of volleyball left to be played here. Hoi anō, mau tonu mai rā. The third set will begin shortly. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through through tough times. Hoki mai anō, thank you for your patience. E kare mā, we're back into set 3 and what a quick start it has been. Out of bounds there, te karanga o te kai hāpai o te kai wawao. Columba College, the quick first point. Kei a rātou te mana ki te tuku i te pōro i tēnei wā. E mea ana te kaiwawao e tika ana, e pai ana tērā, nō reira, Columba, two quick points. Ka tuku anō i te pōro. Pai te whakarite me te patu. What a dig there, couldn't quite control it. Love the effort there. Anei anō, ka patua te pōro. Te whakarite te patu! Nō reira, e rua ngā piro kei ia tīma i tēnei wā, Columba College. Looking to defend there, able to gain that point. Again, this is Division 4 power pool play. Both teams find themselves in Pool 4E with Kingsway School and Te Awamutu College. This is the one of the two pools for the top eight within Division 4. Within the other pool that they might come up against later on in the competition, you have One Tree Hill College, Scots College A, Newlands College, and Cambridge High School. That makes up the top eight of Division 4 here at these New Zealand Senior Secondary School Volleyball Championships 2026. Nō reira, 15 minutes left of action here. This one could go the three sets. Columba with another cushion. Look for Marlborough Girls College to respond again. What happens at the end of the game still matters because it has the potential to instill confidence, belief, create a bit of momentum that might serve you well heading into the next game. As you can see here, both teams continuing to fight. Unable to get there. Pai te patu te whakarite. Very well done there by Columba College. Quick reflexes to secure that point. Couldn't quite get that one to go. Columba, e iwa ngā piro kei a rātou, e rima ngā piro kei a Marlborough Girls College i tēnei wā. Pai te patu i te pōro. Great dig there from Columba. Taupatupatu haere ana ēnei tīma e rua. Pai te patu. Couldn't quite control that one. Kia tāpiri anō tētahi piro ki a Columba College, 22 ngā piro kei a rātou ināianei. Columba College all the way from all the way down in Dunedin. Marlborough. Also from the South Island, but the other end a bit closer. Great setup here. Quick reflexes from Marlborough, couldn't quite control it. Columba close to taking this third set. Ka patua anō. Able to capitalise on the ace that was Sage. Pai anō te patu. Great control pass there. Te whakarite me te patu anō. Great dig there from Columba. Ka patu anō. Cross court. Unable to get that one to go. Quick substitution here. Pai te patu, great hit there. Te whakarite me te patu anō. Couldn't quite get that one to go. Did well to keep that one in and control it. Batting it back over the net. Anei, the set. Tipping it over. Able to keep it alive. How did they keep that one off the deck? No look. Both teams scrambling. Great tip. Nicely read there. Kalamba, kei te ora tonu me te patu. Able to get that one to go. What a hard fought rally that one was there. What a great tip. Tau patu patu haere ana ēnei tīma e rua. Great block there from Columba. With 9 minutes left of action, can't help but feel like Columba's running away with the, this one. Marlborough College doing their best to fight and stay in it. Kei a rātou te mana ki te tuku i te pōro i tēnei wā. Ko ngā kaimātakitaki e akiaki ana i ngā tīma Columba couldn't get that one to go. Nō reira, i tēnei wā, 16 ngā piro kei a Columba College, 10 ngā piro kei a Marlborough Girls College. Columba really run away with this one, but Marlborough Girls continuing to fight, e kōrero ana kia whai rautaki, kia aro kau atu ki ērā āhuatanga pai kua puta mai i tēnei kēmu. Kia kawe atu ki te kēmu e whai ake nei. Nicely controlled there. What a dig. The set. What a line shot from Marlborough Girls College. Columba almost able to keep that one alive. Pai te patu i te pōro. Anei te whakarite. Opting to tip it over. Very clever there. Going backwards and forwards. Marlborough making a run here late. 7 minutes left of action. E kare mā. Marlborough girls, a lot of good coming out here. Trying to create some momentum to carry on through. To the next game, Columba, kei a rātou te ringa tuku, ka patua te pōro. What a clean ace that was. Ka patu anō i te pōro. Couldn't quite get there. Fatigue starting to set in here in this fourth day of competition. Kia maumahara e te iwi, these teams play at least 3 games a day. 2 to 3 games a day. Great setup there. The set. Ka patua. Able to capitalise again in Columba. Going back on their own run. 20 points to 13. What a tip that was. Columba with their great defense. Ngā Kaiaro or Columba able to tip it over that time. Pai tā rātou mahi. The spike. Glancing off the arms of Columba College. Able to keep it alive. How did they do that? Marlborough inevitably coming up with the points there. 14 ngā piro tō Marlborough College i tēnei wā. Pai te whakarite. Ko te karanga o te kaiwawao kei a Marlborough. Tērā piro, Marlborough really putting up a valiant fight here at the end. 15 ngā piro kei a rātou ināianei, 5 ngā piro te āputa. Puta tonu ana te iu o Columba College i tēnei wā. Mai te roe o Ōtākou. Ka whai piro anō. 21 ngā piro ināianei, kua uki mai anō a Sage. Tā rātou kai, patu, mauī. What a serve that was. Marlborough unable to keep that one in. Taupatupatu haere ana ēnei tima e rua. Pai te patu te whakarite me te haukuru. Nei anō, great dig there from Marlborough Girls. Kua ārautia i reira ngā pou teitei o Columba College. One more point will do it for this set with two minutes left of action. Pai te patu. Couldn't quite capitalise there. Marlborough Girls continuing to put up a fight. Although it's been a one-sided game, still a lot of positives to focus on for both teams to try and carry through to the next game. Great communication there from Marlborough Girls. Able to dunk it. E ora tonu ana a Marlborough Girls. Just over a minute left of action. Trying to survive and hang on here in the third set. One minute left. Marlborough Girls e ora tonu ana. Final positions here. Marlborough really closing down the gap. Sage able to keep it alive, couldn't quite do so. And there we have it, e kare mā, Columba College, 25, ki te 19 ngā piro tō Marlborough College. Ka pai, Columba College taking the win, 3 sets to nil. A lot of positives for both teams to focus on. E te iwi, ko te kēmu e whai ake nei i waenga i a Scots College A and Newlands College, another Division 4 power pool game. Nō reira, mau tonu mai rā, that will be starting. Oh, mō taku he e te iwi, Scots College A and Cambridge High School. That will be starting at 11:15 a.m. A big mihi to both teams there in that hard-fought game for both sides. Mau tonu mai rā e te iwi hei ākuanei. is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. The forest should never have been taken off this steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Te huinga a te tini me te mana, kaupapa ahurea. Whakapiripiri mai, whakatatatata mai rā. ASB Polyfest 2026 ki Māori Plus me Whakaata Māori. What makes Bayleys altogether better? It's the energy we bring to every home, every commercial property, every investment, every development, and every farm. Because when the energy is right, you can feel it. Bayleys, altogether better. Want to catch a fuel bargain with Pumped at Caltex? Scan your Caltex app or Airpoints for 6 cents off per litre every day. And you can show your Super Gold card for an extra 2 cents off. Ah, feels good. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Kua tae tēnei ki te 100 tau ināianei. I raro i ngā waewae o ngā tikanga Pākehā. Ētahi o tātou tamariki kei konā e noho tūpuhia i roto i tēnei āhua te Māoritanga. Nā reira, he mea hoatu tēnei ki a rātou. Hei kura, hei tikitiki mō rātou, hei whai ake i ngā, ngā kahura. Hei whai atu i ō rātou hiahia, kia mōhio ai rātou ko wai rātou. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through, through tough times. The forest should never have been taken off the steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Te huinga te tini me te mana, kaupapa ahurea. Whakapiripiri mai, whakatatatata mai rā. ASB Polyfest 2026 ki Māori Plus me Whakaata Māori. What makes Bailey's altogether better? It's the energy we bring to every home, every commercial property, every investment, every development, and every farm. Because when the energy is right, you can feel it. Bailey's, altogether better. Want to catch a fuel bargain with Pumped at Caltex? Scan your Caltex app or Airpoints for 6 cents off per litre every day. And you can show your Super Gold card for an extra 2 cents off. Ah, feels good. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Kua tae tēnei ki te 100 tau ināianei. I raro i ngā waewae o ngā tikanga Pākehā. Ētahi o tātou tamariki kei konā e noho tūpuhia i roto i tēnei āhua o te Māoritanga. Nā reira, he mea hoatu tēnei ki a rātou, hei kura, hei tikitiki mō rātou, hei whai ake i ngā, ngā kahura. Hei whai atu i ō rātou hiahia, kia mōhio ai rātou ko wai rātou. think is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. Global warming is incredibly serious. We need to cut emissions, but we need to also absorb carbon out of the atmosphere. Growing trees is the only tool we have in the toolbox for taking carbon out of the atmosphere that we can do at scale. Pinus radiata takes carbon out of the atmosphere at about 5 to 10 times the rate of native planting. And so what Nativa are doing is planting the Pinus radiata to absorb the carbon, and then they're transitioning that forest into native forests so that we get the biodiversity benefit. Kua tae tēnei ki te 100 tau ināianei. I raro i ngā waewae o ngā tikanga Pākehā. Ētahi o tātou tamariki kei konā e noho tūpuhia i roto i tēnei āhua te Māoritanga. Nā reira, he mea hoatu tēnei ki a rātou, hei kura, hei tikitiki mō rātou, hei whai ake i ngā, ngā kahura. Hei whai atu i ō rātou hiahia, kia mōhio ai rātou ko wai rātou. We need to cut emissions, but we need to also absorb carbon out of the atmosphere. Growing trees is the only tool we have in the toolbox for taking carbon out of the atmosphere that we can do at scale. Pinus radiata takes carbon out of the atmosphere at about 5 to 10 times the rate of native planting. And so what Nativa are doing is planting the Pinus radiata to absorb the carbon, and then they're transitioning that forest into native forests so that we get the biodiversity benefit. is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. think it's a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through really tough times. The forest should never have been taken off the steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Te huinga a te tini me te mano, kaupapa ahurea. Whakapiripiri mai, whakatatatata mai rā. ASB Polyfest 2026 ki Māori Plus me Whakaata Māori. What makes Bayleys altogether better? It's the energy we bring to every home, every commercial property, every investment, every development, and every farm. Because when the energy is right, you can feel it. Bayleys, altogether better. Want to catch a fuel bargain with Pumped at Caltex? Scan your Caltex app or Airpoints for 6 cents off per litre every day. And you can show your Super Gold card for an extra 2 cents off. Ah, feels good. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Kua tae tēnei ki te 100 tau ināianei. I raro i ngā waewae o ngā tikanga Pākehā. Ētahi o tātou tamariki kei konā e noho tūpuhi ana i roto i tēnei āhua o te Māoritanga. Nā reira, he mea hoatu tēnei ki a rātou, hei kura, hei tikitiki mō rātou, hei whai ake i ngā, ngā kahura. Hei whai atu i ō rātou hiahia, kia mōhio ai rātou ko wai rātou. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. The forest should never have been taken off the steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Te huinga a te tini me te mano, kaupapa ahurea. Whakapiripiri mai, whakatatatata mai rā. ASB Polyfest 2026 ki Māori Plus me Whakaata Māori. What makes Bayleys altogether better? It's the energy we bring to every home, every commercial property, every investment, every development, and every farm. Because when the energy is right, you can feel it. Bayleys, altogether better. Want to catch a fuel bargain with Pumped at Caltex? Scan your Caltex app or Airpoints for 6 cents off per litre every day. And you can show your Super Gold card for an extra 2 cents off. Ah, feels good. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. The forest should never have been taken off the steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Te huinga te tini me te mana, kaupapa ahurea. Whakapiripiri mai, whakatatatata mai rā. ASB Polyfest 2026 ki Māori Plus me Whakaata Māori. What makes Bayleys altogether better? It's the energy we bring to every home, every commercial property, every investment, every development, and every farm. Because when the energy is right, you can feel it. Bayleys, altogether better. Want to catch a fuel bargain with Pumped at Caltex? Scan your Caltex app or Airpoints for 6 cents off per litre every day. And you can show your Super Gold card for an extra 2 cents off. Ah, feels good. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through really tough times. The forest should never have been taken off the steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Te huinga a te tini me te mana, he kaupapa ahurea. Whakapiripiri mai, whakatatatata mai rā. ASB Polyfest 2026 ki Māori Plus me Whakaata Māori. What makes Bayleys altogether better? It's the energy we bring to every home, every commercial property, every investment, every development, and every farm. Because when the energy is right, you can feel it. Bayleys, altogether better. Want to catch a fuel bargain with Pumped at Caltex? Scan your Caltex app or Airpoints for 6 cents off per litre every day. And you can show your Super Gold card for an extra 2 cents off. Ah, feels good. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. The forest should never have been taken off the steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Te huinga a te tini me te mano, kaupapa ahurea. Whakapiripiri mai, whakatatatata mai rā. ASB Polyfest 2026 ki Māori Plus me Whakaata Māori. What makes Bayleys altogether better? It's the energy we bring to every home, every commercial property, every investment, every development, and every farm. Because when the energy is right, you can feel it. Bayleys, altogether better. Want to catch a fuel bargain with Pumped at Caltex? Scan your Caltex app or Airpoints for 6 cents off per litre every day. And you can show your Super Gold card for an extra 2 cents off. Ah, feels good. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times.